Kua tū ngā pihi o te iwi mana whenua o Te Whanganui-ā-Tara i te hiahia o te Papa Waka Rererangi ki te whakatū tohu Wellywood ki runga i tētahi puke. Tūturu he take tēnei e kaha whakawehewehe ana i ngā whakaaro o te iwi kāinga. Mai i konā, ki konei. Haere rā ki ēnei taru kino, anei kē te tohu tuatahi ka kitea e te hunga haere mā runga waka rererangi ki Pōneke. Wellywood would be extra good to follow the likes of Hollywood. Hei whakatairanga i ngā mahi kua tutuki i ngā tohunga hanga kiriata a Weta me Peter Jackson, e takatū ana te taunga waka rererangi ki te whakatū i tēnei tohu a Wellywood. Engari kāre i ārikarika ngā amu kua whakairia ki te ao ipurangi, āe, ko Taika Waititi tērā e hutū ana. Nō reira, he nui te hunga e ngākau kino ana ki a Wellywood. Anei pea ētahi atu whakaaro. He pēhea rānei a Whātaitaiwood, inā hoki ko Whātaitai te ingoa taketake o tēnei rohe. Tuarua mai ko Whanganui-ā-Tarawood, Me taku ake kōwhiringa, a Wairangi Wood. E ai ki te koromatua a Kerry Prendergast, kua āminehia te tono kia whakatū te tohu Wellywood e Peter Jackson me Weta. Heoi, kei te rangirua ngā whakaaro o te iwi kāinga o Whātaitai. We're not Americans, we know Sunset Strip. Well, I think it's tacky. Ā, ki tā Sam Jackson, te kaumātua o te iwi mana whenua, Kimihia he tohu anō hei whakanui i a Peter Jackson. I runga i tērā ki Wellywood koretake noa iho ki au nei. Kei te whai atu rātou ki i wāhi kē nē. Waihongia tēnā Hollywood ki a Hollywood. Heoi, nā te taunga waka rererangi kē ēnei whenua ināianei, hei te marama o Hune ka tū tō rātou tohu hou. Tina Wickliffe, Te Karere.